Naligaw. Galing ah. May secondary. Oh, dito lang. Oh. Sa likod. Yan lang. Makulit. Yan lang. Wala pa. Yan lang. Go. Padali mo muna si kuya. Oh, wala pa. Ay, hindi. Hoy, wala pa! Ay, naku ta! Ito lang, ito lang. Ito lang. Yan lang. Opo. Yan lang ah. Si Bansot lang. Dahan-dahan lang, Masot. Yung isa pa. Yung isa pa. Oo. Bobo. Asan yung isang basahan? Asan yung isang basahan? Dalawa to eh. Alay. Ay, pinag-driver mo!